Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. Today, I am going to be reacting to episode 5 of Hello Engfa. Now, you guys told me to react to this one first because they actually recorded this a couple of days after they got back from the US trip. So this was after Pride. A couple of days after Pride. You guys said it was June 8th. So I still have the concert moments on my list. I have Subzone's Twitter Space translation video on my list, and I have Tiff Sub's Call Me B video on my list. And I think maybe at that point I will be all caught up. I don't know. You guys tell me if that list sounds right, if I should go in that order. But I am ready to get into this reaction, into this video. So if you guys are, let's do it. Hello, Engfa. The editing. So I will say that I actually did react to the first episode of Hello Engfa. It was going to be a thing that I was going to do and react to all the episodes. So I have seen the first one. I can put that out if you guys want it. I just didn't think that a lot of people were going to be really interested in watching that reaction. But I did see that episode and it helped me get like an idea of how the show was run. So I do know that every guest is a surprise for Engfa, and she's gonna get clues as to, she has to guess who it is. So she's gonna get some form of clues. I only saw the first episode. I haven't seen the other ones, but if you guys want me to react to them, I can. I know I have a lot of things on my list, but I can definitely do so if you want me to. หายเพราะเราไม่รู้ไงว่าแบบแขกรับเชิญจะเป็นใครนี่มันยากตรงนี้แหละก่อนที่จะมาออกกองวันนี้เนาะมันก็มีข่าวอะไรเยอะแยะมากมายณเดชน์ยาย่าด้วยอ่ะเห็นมีแชร์ด้วยเนาะอยากเจอไหมอย่ามาขอร้องอย่ามาหลอกก็วันนี้มาเซอร์ไพรส์พี่ฟ้าค่ะแต่ว่าก่อนจะเซอร์ไพรส์ขอมาหลบในห้องนอนนั้นสวยหวานนี้ก่อนจะได้ไปเจอตัวจริงยิงฟ้าไม่รู้หรอว่าจะมาไม่รู้หนูเก็บความลับอยู่แต่ว่าก่อนจะไปเจอพี่ฟ้านะคะ ขอเตรียมตัวก่อนค่ะช่วงนี้หน้าฝนนะคะแล้วก็เป็นคนที่พักผ่อนน้อยค่ะอยากดูแลสุขภาพก็ต้องมีตัวช่วยในการแบบว่าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตัวเองนะคะนี่เลยค่ะ She's promoting her product นะคะเรื่องสุขภาพเนี่ยจะบอกว่าต้องยกให้เขานะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแค่ไหนนะคะกลัวจะเป็นหวัดก็เลยได้วิตามินซีดีแบบนี้มาดูแลผิวนะคะแถมยังช่วยในเรื่องของแบบความกระจ่างใสของผิวอีกด้วยกิน1ได้ถึง2เลยค่ะ Tomato. Hey. จะบอกว่าวิธีการทานก็ง่ายมากเลยนะคะแค่ฉีกแล้วก็ชงกับจะเป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องนะคะทาน1-2 ซองก่อนนอนหรือว่าแล้วแต่อยากจะทานตัวไหนก็ทานนะคะ Supplement or like drinks to boost your immunity. That's what vitamin C helps with. They don't always taste that good, so I wonder if that one does. เอางี้ละกันเดี๋ยวให้อิงฟ้ายืนหลังโซฟานี้หน่อยเอาเลยเหรอเอาเลยวันนี้ I'm starting now. ก็บอกให้ใส่เดรสส้มมาก็ใส่เดรสส้มมาเนี่ยเขาจะมาแล้วเหรอนี่เราถ่ายกันเลยเหรอ The staff made them match. โอเคเดี๋ยวหลับตา They keep telling her it's gonna be like that couple that like were shipped for a really long time and they recently got together. I recognize their names. กลิ่นน้ำหอมคุ้นมากเลยอ่ะไม่น่าใช่ Hello Engfa. The music. ใช่เนี่ยเฮ้ยแต่ถือว่าหนูเก่งที่หนูจำกลิ่นน้ำหอมเขาได้นะ Yeah. No, I remember when they did that interview and she was on the bed and they brought in Charlotte secretly, and it was that one interview where
it was like Tom that was interviewing Engfa, and she like crossed the line a little bit. She was flirting with Charlotte, and then Engfa was, what'd she say? She's like, Lang ma, like basically was saying like, you need to chill out, like you're crossing the line, it's a little too much. And yeah, if you guys haven't seen that one, it's gonna be in the I know that I put like that moment as a thumbnail for my videos. It was like one of the Highway Turtle 2 videos, so you guys should definitely check that out. But I do remember that she was able to recognize Charlotte by her perfume, which is, I mean, we saw them already cuddled up on the couch and all that, which I told you guys, like, you recognize, once you have something like a scent like that you love, that smells like home, like, you don't forget that. ดีใจที่ได้มาค่ะ Why do they look nervous a little bit? ไม่คิดจะเปลี่ยนบ้างหรอกินน้ำ เอาถ้าเปลี่ยนแล้วจำได้ไหมล่ะ Wait, what? ไม่คิดจะเปลี่ยนบ้างหรอกินน้ำ เอาถ้าเปลี่ยนแล้วจำได้ไหมล่ะ ฟินเวอร์ไหมเนี่ย คิดถึงหรือปะ คิดถึงไม่เพิ่งกลับมาจากอเมริกากันไง แบบเดียวเอง ไม่แต่ตอนอยู่ So cute. อยู่อเมริกาอยู่ด้วยกันทุกวันไง มาเตรียมคำถามไว้หรือยัง เตรียมแล้วมา So they hadn't seen each other since getting back from the US. พี่ฟ้ามองแบบภาพตัวเองในอนาคตเนี่ยยังไง 3 ปีข้างหน้าพี่อยากทำงานในวงการบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ 5 ปีข้างหน้าก็คือเริ่มที่จะอยากเที่ยวรอบโลกและ10 ปีข้างหน้าคืออยากปลดเกษียณตัวเองละถ้าพี่ถามกลับบ้างแล้วถ้าหนูอะ 3 ปีข้างหน้าหนูแค่อยากมีบ้าน 5 ปีข้างหน้า ไม่ต้อง3 ปีหรอกมั้งปี2 ปีก็มีได้แล้ว 5 ปีก็คืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง10 ปีก็มองภาพตัวเองก็แบบโหมันจะเร็ว I wonder what kind of ถ้าจะแบบ business. มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ปกติคู่นี้เวลาเจอกัน So in 10 years, Engfa wants to retire, and in 10 years, Charlotte possibly wants to start having family. Yeah, that aligns. That sounds good. Sounds good to me. ท็อปิกที่คุยกันส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องอะไรอ่ะ หนูว่าน่าจะเรื่องความท็อกซิกในโซเชียลมากกว่า พี่ฟังให้คำปรึกษาเราเป็นยังไงบ้าง โอ้ยคำปรึกษาดีมากเพราะว่าพี่ฟ้าจะเจอก่อนที่เราจะเจออะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เจอก็จะเป็นเหมือนเป็นการให้พลังบวกคอยแลกเปลี่ยนความคิดกันตลอดเลยถ้าเมื่อไหร่ที่เราเคว้งหรือว่าให้เราเซอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีพี่เขาคอยแบบว่าหนูฟังนะหนูต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นหนูจะแย่นะอะไรแบบเนี้ย Kind of similar to what happened in the US. So if you guys remember, Charlotte made a statement which was taken out of context where someone asked her on the US trip, specifically at the Sacramento meet and greet or dinner, whatever you want to call it, what the difference was between what she noticed the difference was between Thai fans and US fans at that time. And she said that, you know, Thai fans tend to make a lot of noise or tend to react more when it comes to like them having like sweet moments or like even getting close or whatever, and that we don't do that. That she said that we even tend to stare like, that's it, like, okay, give us more, like that's nothing, you know, type of thing. So she said that was one of the biggest differences. Well, someone took it out of context. It went all over Twitter, and her fans were like, well, if you don't even like us, like we've been supporting you from you know, forever, and they just made a huge deal out of it. So that put her in a depressed mood, and I do remember that P-Van and Engfa, either they said it or like one of them said it, that they both talked to Charlotte, were like trying to give her encouragement and all of that. So I do know that most recently that happened in the US, which was, I guess, maybe a week ago from the time that they recorded this or so, a week or so. เพิ่งผ่านไพร์ They look so good together. พี่ฟ้าก็อยู่ในกลุ่ม LGBTQ เหมือนกันเลยจะบอกว่ามีสิ่งไหนที่อยากจะบอกแบบคนในคอมมูบ้างไหม ก่อนที่พวกเราอ่ะจะบอกให้คนอื่นยอมรับอ่ะปัญหาหลักเลยของกลุ่มเนี่ยคือบางครั้งก็ไม่ยอมรับกันเองคือมันต้องไม่มีความแปลกอ่ะมันคือต้องมีความปกติที่เรามองกันเองว่าปกติก่อน ตาหนูดูง่วงเหรอ
โอ้ตาหนูดูง่วงเหรอ เอางี้ That's true though. Like what Engfa says, we do have a lot of. We judge ourselves a lot within the community. Like if I go out. Dang, should I say this? Whatever. Like if I go out and we go to a club and it's like a gay club or whatever, there's sometimes people that dress up almost like furries. I don't want to get demonetized. And or with like leather. Dang, I'm trying to figure out how to say this without like, yeah, I'm not trying to get demonetized. But anyways, they wear like leather masks that look like animals. Okay. And then I just see like other people that are not used to it, or maybe not even not used to it, but that's just not their thing, not their style. They just look down on that. And just different things, like for instance, masculine women in a relationship with another masculine woman. It's like, that doesn't make sense to them. That's not allowed. And like, that's weird. Let people do what they want. It doesn't affect you. Like, if that's not your thing, okay, that's not your thing. That's not your preference or whatever. But like, why? If you have nothing nice to say, just don't say anything, you know? But yeah. ที่ทำให้ไม่ง่วงดีกว่า เมื่อกี้เราอาจจะจริงจังเกินไปแล้ว ให้เป็นพิธีกรถามและการถามแขกรับเชิญเนี่ย Sounds scary, she says. Hello อิงฟ้าเรามาในมุมของความดาร์กบ้างดีกว่า ความดาร์กในที่นี้หมายถึงว่ามุมที่คนอาจจะไม่เคยรู้จัก Charlotte's looking at her like, what are you doing? มุมมองในเรื่องของเซ็กส์บ้างดีกว่า Oh, okay. I just want to know real quick before we get into Charlotte, like, why are you asking me this? Did you guys hear like the sounds in the background? Who made those sounds for this edit? Because yeah, you see like the explosion of color, all of that, but รู้จักพวกเราในมุมนี้มุมมองในเรื่องของเซ็กส์ I'll point it out. Who is that? ใช่ว่ามันไม่มีใครถามพวกเราในเรื่องนี้เลย And then they cut to them on the bed. Who edited this? I just want to know, because you are doing a great job. The transitions, the editing, and have you noticed that it like the camera, it doesn't stay too long in one focus. So it will go from this view to Charlotte's view to Engfa's view to viewing where there's a moderator every couple of seconds. Why? And this is just psychology, because people have a very short attention span now. That's why this is easy to watch. We're like 5 minutes in and it feels like it's only been maybe a minute. So yeah, that they do the same thing with kids shows, little kids shows. That's why Cocomelon is not good for kids. If you guys have kids or nieces or nephews, you know what I'm talking about. But yeah, anyways, let's see her say that's so harsh again. ไม่มีใครถามพวกเราในเรื่องนี้เลยรู้จักพวกเราในมุมนี้มุมมองในเรื่องของเซ็กส์บ้างดีกว่า อุ้ยแรงอะอย่างนี้เลยเหรอใช่ว่ามันไม่มีใครถามพวกเราในเรื่องนี้เลยนี่ได้วิชามาจากติชา มีความรักเรื่องเซ็กส์ถือเป็นเรื่องสำคัญไหมสำหรับเรา ของหนูสำคัญ ให้กี่เปอร์เซ็นต์ใน 100% ให้ 90% มันต้องไปควบคู่กันอะแล้วเราวัดสมมติว่าเราจะคบใครสักคนหนึ่งอะเราวัดเรื่องนี้ด้วยไหมว่าแบบผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ย ด้วยวัดด้วย ขอถามสเปคดีกว่าเห็นแล้วแบบใช่เลยจะต้องเป็นแบบอย่างนี้อะไรไม่ผ่านเลยอะให้กี่เปอร์เซ็นต์ใน 100% ให้ 90% คือมันต้องไปควบคู่กันอะแล้วเราวัดสมมติว่าเราจะคบใครสักคนหนึ่งอะเราวัดเรื่องนี้ด้วยไหมว่าแบบผ่านไม่ผ่าน Charlotte's looking at her like ขอถามสเปคดีกว่าเห็นแล้วแบบใช่เลยจะต้องเป็นแบบอย่างนี้อะไรนี่แหละชอบคนสูง Okay. คือชอบคนที่เรามองแล้วเรารู้สึกจะต้องเป็นแบบอย่างนี้อะไรนี่แหละชอบคนส
สูงคือชอบคนที่เรามองแล้วเรารู้สึกว่าแบบ Wait. จะต้องเป็นแบบอย่างนี้ อะไรนี่แหละ ชอบคนสูงคือชอบคน Sung chakun. She didn't say guys. Isn't okay? My Thai people, correct me if I'm wrong. I'm learning a little bit, but she didn't say guys, did she? Because isn't kun like gender neutral? It depends on how you use it, right? But it just means it can mean he or she or they, them. Help. Because I just feel like, because okay, I noticed that whenever Engfa was talking, they put he. Is it translating to he? I didn't exactly hear what she said, but I feel like she doesn't talk using gender a lot. She says they. And I could have sworn that's what she was trying to say, but I just like skipped over it because I was like, oh, maybe she is using he, but I'm pretty sure I could just whatever. It could just be he. แล้วเราวัดสมมติว่าเราจะคบใครสักคนหนึ่งอะเราวัดเรื่องนี้ด้วยไหมว่าแบบผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ย ด้วยวัดด้วย ขอถามสเปคดีกว่าเห็นแล้วแบบใช่เลยจะต้องเป็นแบบอย่างนี้อะไร Why did that kind of look like though? Like she's like, "What's your type?" I'm kind of looking at her like, "What's your type?" And then Charlotte's like, "You know what it is." Like, or like, "Why are you asking that right now? Like, you put me on the spot." นี่แหละชอบคนสูงคือชอบคนที่เรามองแล้วเรารู้สึกว่าแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาเขาจะว่าแบบหน้าหมันเขี้ยวตลอดเวลาพร้อมที่จะแบบจะขย้ำตลอดเวลา อันนี้คือสเปคของ I'm gonna be stopping it like every couple of sentences now just to dissect everything. But haven't we seen that? Didn't we see that? Like I've pointed it out to you guys like I'm sure several times, not a couple times, several times in the course of all of my reactions that like Charlotte has that thing where and you guys told me in the video of when I was reacting to Engfa and Charlotte at the Grand House, and I was asking you guys like what's the name of it, and a lot of you told me what the name is in your country, but there's not a word in English, and I'm sorry that I completely forgot all the words that you guys have told me, but there's a word for like that feeling that you get where something is so cute that you just like want to like bite it or whatever, you get like that spastic need to just like squeeze it or whatever, like something that you find really cute. That's why a lot of people do it to like babies or puppies or people that they think are really cute. So Charlotte has done that. That is something that is known that she does. So it's, I mean, I've only seen it with one person lately, so ไม่ผ่านเลยอะ ด้วยวัดด้วย ขอถามสเปคดีกว่าเห็นแล้วแบบใช่เลยจะต้องเป็นแบบอย่างนี้อะไรนี่แหละชอบคนสูงคือชอบคนที่เรามองแล้วเรารู้สึกว่าแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาเขาจะว่าแบบหน้าหมันเขี้ยวตลอดเวลาพร้อมที่จะแบบจะขย้ำตลอดเวลา อันนี้คือสเปคของเราจำกัดในเรื่องของเพศไหมยังตอบไม่ได้อะถ้ายังไม่เคยแบบไม่เคยลองอะเข้าใจปะมันยังตอบไม่ได้ถ้ามันไม่เคยลองอะ ใช่พูดว่างั้นก็ลองดิเดี๋ยวเป็นมี the famous ต้องลอง ได้แล้วคิดว่าในการที่เรามีคู่จิ้นเราตอนนี้คือหญิงคิดว่าการที่สมมติว่าเรามีแฟนเป็นผู้หญิงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์จะเกิดขึ้นกับเราไหม That's a good question. คิดว่าไม่ยังไงมัน คิดว่าไม่เพราะว่าถ้าพูด Well, she wants to know. Who are you asking for, Engfa? Who? Just want to know. I like how Charlotte was like initially gonna close herself. Like, you see that where she was like crossing her leg, just slightly.
I don't want to say she was uncomfortable, but she was just kind of like a little bit, how do I say, like fidgety. Like she was starting to feel like, okay, she's pressing hard. So she was going to protect herself, but then she like put her leg down, kind of like, it's fine, relax type of thing. And like their body language is very much like they're very much engaged. Charlotte is like relaxed or like laying back or whatever, but yeah, you can start to tell when she's getting a little fidgety and just like what they're doing with their hands and all of that. So มัน คิดว่าไม่เพราะว่าถ้าพูดตรงๆมันก็คือ you can see Engfa smiling too when she says why, คิดว่า like ไม่ ยังไง มัน or like start laughing right there. เพราะว่า Yeah. ถ้าพูดตรงๆมันก็คือโหพอดูไหมเนี่ย พูดได้ I don't know. Is he? มันก็มีตัวช่วยในเรื่องของเซ็กด้วยนี่แหละ เอางี้เดี๋ยวแบบคนไม่เข้าใจหนูเคยมีเพื่อนที่ There's stuff that increases sex quality. Okay, I'll let Engfa เลิก talk. กับ But คน like เนี้ย what? ที่คบกันแบบนานและไม่นานเพราะเรื่องนี้เราเลยอยากรู้มุมมองของเขาแล้วก็เวลาที่เหมือนแบบเรื่องเซ็กอะหมายถึงโลกมันพัฒนาไปเรื่อยเทคโนโลยีมันก็แบบว่าพัฒนาไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน Okay. I was told. Now you guys correct me if I'm wrong. I was told that sex toys were banned or illegal in Thailand. That's what I was told. I'm pretty sure I looked it up after I was told, but I genuinely cannot remember if I found that to be true or not. So you guys tell me, but that's what I was told by a couple of people, not just one person, but a couple of people, that it's actually not allowed in that country. So what are they talking about? Oh, and then also, I just find it so funny that Engfa always has a story as to why she's asking. Like, girl, we know you just asking because you want to know. Like, you don't have to bring up your friend that broke up with, like, that poor friend. Now everybody knows. Everybody knows that she broke up with her person. ก็ไม่ได้ติดเพราะสุดท้ายแล้วมันก็แฮปปี้กันทั้งคู่ไง ตื่นเลยไหมล่ะ เห็นยัง แรงที่สุด ตื่นแล้วเนี่ย คำถามไม่แรงที่สุดตั้งแต่ออกรายการมาเลยนะ ตื่นเลย แล้วของพี่ฟ้ามันถามกลับพี่ฟ้าเอามุมมองเรื่องเซ็กเป็นไงบ้าง สำหรับพี่ไม่ติดเพราะว่าเป็นคนที่ปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ที่เจออาจจะด้วยเหมือนเราอ่ะ Not she says I'm a flexible person and Charlotte smiles like that. ปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ที่เจออาจจะด้วยเหมือนเราอ่ะคบมาหลากหลายทางเพศแล้วจริงๆแล้วเราก็เห็นว่าโอเคแบบว่าถ้าเราคบเพศนี้เป็นยังไงแต่พี่จะไม่ได้จัดคนที่รูปร่างนะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามแต่ถ้าวันนี้ feeling This is literally like the true definition of a pansexual person. I like it. แต่ถ้าให้คะแนนเซ็กตัวเองก็ให้100 Wait. If I had to rate my sex, it would be 100%. Are you rating your performance? Are you answering the same question as Charlotte, where how important is that to your relationship? Like, which one was it? Was it a little bit of both? Was she bragging? Was she just letting her know? She was like, by the way, I'm 100% in the bedroom. แบบว่าถ้าเราคบเพศนี้เป็นยังไงแต่พี่จะไม่ได้จัดคนที่รูปร่างนะหมายถึง Oh, I already went back. ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามแต่ถ้าวันนี้ feeling เราเป็นแบบนี้มันก็จะเข้าหาแบบนี้ถ้า feeling เราเป็นแบบนี้เราก็จะเข้าหาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ติดแต่ถ้าให้คะแนนเซ็กตัวเองก็ให้100 It's Charlotte's little leg swing for me and kind of like, okay, let me know type of thing. Well, damn, that's what it looks like. That's what it looked like to me. Hello อิงฟ้าเอางี้ดีกว่าระหว่างคนที่จีบเรากับคนที่เราจีบเราชอบแบบไหนมากกว่าเราจีบเขาเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นคนที่เขามาจีบเรารู้สึกว่า
เขารักเราจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยแต่ถ้าเป็นเราไปจีบเขาเรารู้จุดประสงค์เป้าหมายแน่ชัดของเราว่าเราชอบนะแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้สมหวังก็ตามแต่คืออย่างน้อยขอลองก่อนอะไรเงี้ยเป็นคนที่คบใครแล้วคบได้นานปะ I think she said this before a while ago that when she likes someone, she pursues them. She flirts with them. She'd rather be the one to essentially make the first move. Obviously, she doesn't want, this just to be a one-way street, like she says, but she would rather, once she likes someone, to actually go for it because even if it doesn't work out, then she knows that she tried. I'm trying to remember everything that they're saying, but เรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นคนที่เขามาจีบเรารู้สึกว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยแต่ถ้าเป็นเราไปจีบเขาเรารู้จุดประสงค์เป้าหมายแน่ชัดของเราว่าเราชอบนะแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้สมหวังก็ตามแต่คืออย่างน้อยขอลองก่อนอะไรเงี้ยเป็นคนที่คบใครแล้วคบได้นานปะนานนะ2 ปีนานปะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ยังไม่เคยคบใครเกินแบบ3 ปีอะไม่เขานอกใจก็เรานอกใจอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นเรานอกใจมากกว่าแต่เราไม่ชอบคนนอกใจนะเพราะเราไม่เขานอกใจก็เรานอกใจอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นเรานอกใจมากกว่าแต่เราDid you hear Engfa's like นานนะ like well what ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ยังไม่เคยคบใครเกินแบบ3 ปีอะไม่เขานอกใจก็เรานอกใจอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นเรานอกใจมากกว่า And then her face like are you serious okay let's talk about this because I'm pretty sure this is going to be a big deal for a lot of people. Do you judge a person and are you in the same mindset as once a cheater, always a cheater? For me, I don't think that way. Dang. I don't want to like expose myself or my experiences like that, but in my experience, it depends on the person that you're with. So, for instance, who was Charlotte with? Do people deserve to be cheated on? No. Is that something that I do or I condone? No. Have I ever done that? No. I would much rather, if I'm tired of you and I don't want to be with you anymore, I would much rather just let you know, walk away, end the relationship, whatever, because I want to give you that respect that I think you deserve, even if like we're fighting constantly and you do something to me. I just think that you deserve that respect and I deserve to respect myself because I feel like that would sit really heavy on my conscience. But at the same time, I don't think that once a cheater is always a cheater because it genuinely depends on the relationship or the person that you're with. What do I mean by that? It's not the other person's fault if, like for instance, if whoever Charlotte was with, I'm not saying that it's their fault or the relationship that she had with them as to why she cheated on them, whether they cheated on her first or whatever the case is. I just don't condone it, but I do think that people can change. And I've said it a lot during my reactions that whoever you're with today is not who is going to be this. They're not going to be the same person 3 years from now. So people evolve and people do change just within themselves, and a relationship will always evolve and always change. So who you guys were whenever you first got together is definitely not who you're going to be or how your relationship is going to be 15 years from now. So with that being said, I feel like it really just depends on the dynamic of your relationship and as to how much communication you guys actually have. I would much rather have the hard conversation as to, look, I am interested in somebody else, or I'm just not feeling it that much with you anymore, or in my case, I guess, I'm married, like I've been talking to somebody or I've been thinking of getting a divorce or whatever the case is. I would much rather have those difficult conversations than to end up saying like, yeah, I cheated, or the person that I'm with to find out that I cheated on them. I think that
it causes trauma in some people. And most of the time, from my experience, what I've seen and with, what I've talked to with a lot of people, that someone that cheats generally has been cheated on before and does it out of either revenge or does it out of, basically out of spite. And that's why they always say you got to fix yourself before you can get into a relationship with someone. Like, work on yourself and get rid of all those demons and all of that you have before you get into a relationship with someone, because that other person's not supposed to fix you. So that's why, let's say Charlotte got cheated on in her first relationship. There was a lot, we already know there was a lot of toxicity. She got verbally, mentally, physically abused. So that could have cascaded, trickled onto her next relationship, and then she had these signs that she was looking for, and this person cheated on her, so now she's thinking that any little thing is, oh, someone's gonna cheat on me, so then she cheats on them first, so as to not get hurt. It's like a defense mechanism. It's something that is a learned behavior. There's always that story of your father was an alcoholic and you have two siblings. One never drinks and the other one turned out to be the same alcoholic as the father. So you can go down two different roads. But I do think that now we have to remember, Charlotte has not been in a relationship with anyone for a couple of years. Like, she said that whenever Engfa and first started talking to each other in those lives, whenever they first met, I think it had been like at least a year, I think she said. So at this point, 2 years. In that time, she has taken the time to work on herself. Like, we've seen it on her singing, on her acting, on everything, on her mental health. She's taken the time to improve herself. So if it were me, and if I were going to get into a relationship with Charlotte, I would address those issues and I would tell her, please communicate with me if you even have that thought, because I am not like those other people. And I am not going to judge you based on your past discretions, based on your past experiences, based on anything in the past. I am going to kind of keep that in the back of my head because I want to protect myself, but that's not something that I'm going to be throwing out there or be looking for the signs, because then I'm the toxic one as well. I think I said a lot. I don't know what you guys think. Hopefully this wasn't like a big deal, but I am sure that there is a lot of Charlotte Austin haters out there, and for whatever reason. So she said this, and something that you don't even know how long ago this was. This could have been like her first or second relationship, and that was like 7 years ago. So anyways. But I do like that she definitely like quickly clarified to Engfa, because Charlotte, or like Engfa looked away, and Engfa looked away, was like this girl, and then Charlotte kind of like leaned forward to get her attention again. มีคำถามจะถามบ้างไหมเนี่ยโอ้จะถามเหมือนกันว่าเคยมีเหตุการณ์ที่รถไฟชนกันบ้างไหมไม่มีเป็นคนที่ถ้าเล็งแล้วคือเล็งแบบพุ่งไปเลย Yeah, that's embarrassing when that happens. คนเดียวก็เลยเจ็บเยอะเจ็บหนักเจ็บจริงเพราะว่าไม่มีสำรองก็เลยกลายเป็นคนที่ขับไฟเดย์ฟิวนั้นพี่อ้อยพี่ชอจริงเหรอจริงปะเนี่ยใช่ Okay. I'm like Engfa in that sense. I am not. If you guys ever been on live with me, I've definitely told some stories and you know me a little better. So if you guys are ever on live and you ask me a question, I'm going to answer it. At this point, I am not going to talk about myself too much. I'm going to talk about them. But I definitely relate with Engfa as far as like once you find someone and you like set your sights on them, anybody else doesn't matter, and you can wait for them as long as like forever. You can wait for them forever. So I think that, we've known that Charlotte has always thought of Engfa as a player. To me, and I've always said this, flirting
does not mean you're a player. Flirting just means that you have this natural charisma and ability to attract people. Like, I'm sorry, but that doesn't always mean that it's going to translate or lead to something else. So just because she's a flirt, it's now we know that she may flirt, but that doesn't mean that she's going to pursue anybody else once she set her sights on somebody. So I think that for Charlotte, it looked like it was kind of surprising. คนเดียวก็เลยเจ็บเยอะเจ็บหนักเจ็บจริงเพราะว่าไม่มีสำรองก็เลยกลายเป็นคนที่ขับไฟเดย์ฟิวนั้นพี่อ้อยพี่ชอบจริงเหรอจริงปะเนี่ยใช่พี่เป็นคนบูชาความรักไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะใช้ Charlotte looks a little more serious now. ใช้ชีวิตดำเนินในแต่ละวันไปด้วยความรักยิ่งเราทำงานเยอะในทุกๆวันเจอเรื่องนู่นนี่นั่นอ่ะก็จะชอบมีคอมฟอร์ตโซนของตัวเองก็คือใครสักคนหนึ่งที่เราสามารถที่จะเล่าให้ฟังได้วันนี้เจออะไรหรือแค่มองตาก็สามารถที่จะแบบรับรู้ได้ว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยนะเข้ามาชาร์จเข้ามากอดแล้วเป็นคนที่ติดสกินชิปมากก็มองว่าเหมือนที่ป๊าห้ามมีแฟน7 ปีอะมองว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆสำหรับเรานะก็คงแบบใหญ่ขึ้นอะถ้าถึงณเวลานั้น7 ปีบวกไปดีตอนนี้เท่าไหร่28 35 36มันไม่ไหวไงแต่ตอนนี้ไม่ได้รีบ Okay all right I just realized I was gonna like pause it after she finished her whole like little speech, but there's so much that already happened. Let me go back. Engfa has said it before many times that she is somebody that would love to come home to someone that genuinely loves and cares and shows her that affection. Just having someone at the end of the day, someone to, maybe they don't even cook, but they love you. They genuinely care about you, and all she wants is someone to go home to, talk to them about her day, someone that will look into her eyes and know that she's tired or that she needs something, because she's not good at saying what she needs. She's better at, because I mean, she is great at talking, but when it comes to her feelings or like herself, she doesn't fully express that. So she, as we know, is someone that loves to have someone clingy on them. That's why in that one interview a long time ago, the interviewer, the guy was like, okay, well, you like clingy people, and to Engfa and then Charlotte, you like to be clingy. So that goes really well together, like, you know, type of thing. And it's true. It's true. Like Engfa stated, she is somebody that really likes skinship, but she is not someone that's going to like seek it out. She would much rather someone know that, understand that, and know that it's okay, like you're not bothering me, because if you want to hug me and touch me and love on me and squeeze me, bite me, all of that, then I like that too. Like I want that too. I want you to be comfortable to do that to me. So it sounds like Charlotte took the hint. พี่เป็นคนบูชาความรักไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะใช้ชีวิตกันยังไงแต่หนูว่าใช้ชีวิตดำเนินในแต่ละวันไปด้วยความรักยิ่งเราทำงานเยอะในทุกๆวันเจอเรื่องนู่นนี่นั่นอ่ะก็จะชอบมีคอมฟอร์ตโซนของตัวเองก็คือใครสักคนหนึ่งที่เราสามารถที่จะเล่าให้ฟังได้วันนี้เจออะไรหรือแค่มองตาก็สามารถที่จะแบบรับรู้ได้ว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยนะเข้ามาชาร์จเข้ามากอดแล้วเป็นคนที่ติดสกินชิปมากก็มองว่าเหมือนที่ป๊าห้ามมีแฟน7 ปีอะ That whole Papa Nawa asked her to not be in a relationship for 7 years is crazy. And when she says webbed, she means like she's gonna have cobwebs down there. Like that's impossible for her. เพราะว่ารู้สึกว่าสนุกกับการทำงานกับการที่ได้เจอคนได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหนูอะมุมมองความรักตัวเองสำหรับหนูมองแค่ว่าอยากได้คนที่แบบสบายใจที่จะอยู่ด้วยในทุกวัน Wait. I just realized like Charlotte made a little face at the end of what Engfa said. 35 36มันไม่ไหวไงแต่ตอนนี้ไม่ได้รีบเพราะว่ารู้สึกว่าสนุกกับการทำงานกับการที่ได้เจอคนได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหนูอะมุมมองความรักตัวเองสำหรับหนูมองแค่ว่าอยากได้คนที่แบบสบายใจที่จะอยู่ด้วยในทุกๆวันอะไรเงี้ยคอยแบบว่าคอยสอนกันคอยเตือนกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้รู้ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็คือจะไม่ปล่อยมือออกจากกันหรือถ้าในอนาคตถ้ามีจริงๆขอให้เขารับหน้าที่ของเราได้ด้วยเหมือนกันในจุดๆนี้อะไรเงี้ย Okay. These bitches are describing themselves, like they're describing each other. That's crazy. Okay.
I'm sure you guys knew that. You saw this a while ago. Charlotte wants someone that she's comfortable with. She said that about Engfa. She wants someone that will never let go of her hand, or never let her go if they get into a fight. I think that's one of her biggest fears is like just getting into an argument and then someone being like, yeah, you're not worth it type of thing. She wants someone to show her that she's worth it, that they're worth, like that relationship is worth fighting for. And how many times has she told Engfa, thank you for not letting go of my hand, thank you for always being here with me, thank you for all of that. She wants someone that they're going to continue to educate each other, or I'm thinking like learn and grow together. She has said that about Engfa as well, that Engfa is a really good mentor. And back in the day, it was like a really good big sister, that she's constantly improving, just looking and watching and learning from Engfa. She's constantly improving herself. So it's just, I don't know. นี่นั่นอะไรเงี้ยหนูอะมุมมองความรักตัวเองสำหรับหนูมองแค่ว่าอยากได้คนที่แบบสบายใจที่จะอยู่ด้วยในทุกๆวันอะไรเงี้ยคอยแบบว่าคอยสอนกันคอยเตือนกันได้อะไรเงี้ยแต่ขอให้รู้ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็คือจะไม่ปล่อยมือออกจากกันหรือถ้าในอนาคตถ้ามีจริงๆขอให้เขารับหน้าที่ของเราได้ด้วยเหมือนกันในจุดๆนี้อะไรเงี้ย When she says our role here, does she mean like their ship? Hello, Engfa. Or like that her role, like what she wants to do in life, like she's actress, presenter, all that, you know, like her job. สำหรับที่แบบคิดว่าคนน่าจะอยากรู้ว่าEnglot ในต่อไปเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่ามันจะเป็นยังไงมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆในที่นี้คือเหมือนแบบเรา What did she say? Englot ในต่อไปเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่ามันจะเป็นยังไงมันก็ไปเรื่อยๆ It's going in its own way. ในที่นี้คือเหมือนแบบเราไม่ได้มันไม่ได้เป็นแฟนกันอะหมายถึงว่าถ้าเราบอกว่าเฮ้ยวันเนี้ยอิงหลอดเป็นแฟนกันจะตอบง่ายมากว่าแบบโหอนาคตมันอาจจะเลิกกันก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเนี่ยความรู้สึกคือมันไม่มีสถานะใช่ไหมเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่เราก็รู้สึกกับเขาแค่คนเดียวหนูก็ไม่รู้จะพูด This is basically exactly what they were saying in their live in March when they were at that restaurant eating together. บั่นทอนจิตใจมากซะจนบางทีเราคิดว่าเกาะของเรามันแข็งแรงแหละบางครั้งมันก็ถูกกัดก่อนไปเหมือนกันหนูเชื่อว่าคนมีคู่จิ้นมันจะมีอยู่2เลเวลที่จะไปต่อดีไหมหรือจะพอแค่นี้ดีเพราะว่าเราแค่กลัวคนผิดหวังเฉยๆนี่เมื่อวานนี่ที่ใน Twitter ที่พอเข้ามาปุ๊บก็คือเห็นเต็มเลย So is that the depressing part that you don't know where to draw the line, like depressing as in you want more but you don't know if you should get more, you don't know if you should pursue for more, and that you don't know what your status is. That's crazy. ช่วยเป็นคู่จิ้นที่มีโมเมนต์หน่อยได้ไหมคิดซะว่ามันเป็นงานได้ไหมเขาบอกว่าช่วยขายจิ้นหน่อยได้ไหมเราพูดได้ไหมว่าเราขายจิ้นหรือเปล่าเพราะหลายคนบอกว่าอิงหลอดขายจิ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกเราอาจจะพูดกันบ่อยมากว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นคือโมเมนต์ธรรมชาตินะ Whoever thinks that they sell their ship เราแค่กลัวว่าเหมือนแบบว่าวันหนึ่งอ่ะคนจะผิด You have not been here long enough to go through the downs. ที่แบบว่าอยากพอเหนื่อยจังเลยแบบบางที It's like her speech from ที่เราเป็นอยู่ their concert together when they were on stage มานั่งทบทวนดีๆแล้วรู้สึกว่าโอเคเราก็ควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็มันจะอยู่ได้แค่ไหนนานแค่ไหนก็ไม่เป็นไรแล้วว่าเบื่อมากกับกลุ่มอีกเลเวลหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่สมมติเราตามใจแฟนคลับปุ๊บมีโมเมนต์ปุ๊บมันก็จะมีอีกเลเวลหนึ่งที่ขายจิ้นเนี่ยหลอกลวงโกหกสร้างภาพมันเลยไม่รู้ว่าคือจะต้องไปยังไงอ่ะคืออะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็เหมือนแบบสับสนนิดนึงถ้าถามว่าจะไปยังไงในอนาคตก็เป็นไปแบบนี้แหละไปเรื่อยๆของมัน10 ปี 20 ปีมาเจอกันก็ยังคงเป็นอิงหลอดเหมือนเดิมShe wants to know about 10-20 years ได้แหละเนาะได้ว่าเขาใส่เกงมาสบายๆจริงเหรออาจจะไม่เป็นรายการไงเราก็ไม่แบบไม่ชินอ่ะ
She's comfy now. ปวดหัวว่ะมา These lights make me hot. Look at my face. อิงฟ้าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วแหละคำถามนี้เชื่อว่ายังไงก็ต้องเป็นคำถามที่คนรอคอยมากที่สุด มาครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ไม่แรงอิง Charlotte. She was really looking at her like, what now? And she said, เป็นคำถามที่คนรอคอยมากที่สุด มาครั้ง and นี้ this is the last time for me on this show. She said, this is too much. อิงลอดมีโอกาสเป็นไปได้จริงไหม Why do they look like they're challenging each other? เป็นไปได้จริงไหมก็ต้องดูอนาคต กี่เปอร์เซ็นต์ โหโหดว่ะเคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้จริงไหมก็ต้องดูอนาคต กี่เปอร์เซ็นต์ โห Look at Engfa laughing เคย and คิดว่ามันจะเป็น by that question. สูงด้วยซ้ำ One more time. กี่เปอร์เซ็นต์ โห Mm-hmm. โหดว่ะเคยคิดว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงด้วยซ้ำแต่ตอนนี้มันจะเหลือประมาณ 60%เพราะเรารู้สึกว่าเป้าหมายในอนาคตของเราสองคนเนี่ยมันต่างกัน Life goals are different. หลายสิ่งหลายอย่างในการใช้ชีวิตหรือว่านิสัยของกันและกันเนี่ยอาจจะต้องมีการคุยหอยน้องมองหน้า ตั้งใจฟังไงอยาก มี ฟัง แบบมีการคุยกัน No, that look was like, she's looking at her and is like, girl, when are you going to realize that we just belong together? Like, look into my eyes. Do you not see how much I love you? I'm joking. Who said that? หรือว่านิสัยของกันและกันเนี่ย I'm not อาจจะต้อง speaking มี for การ Engfa. คุยหอยน้องมองหน้า ตั้งใจฟังไงอยาก มี ฟัง แบบมีการคุยการปรับกันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่เคยมีโอกาสได้มานั่งคุยกันถึงตรงนี้ด้วยซ้ำว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อเราชอบกันจริงๆไหมเราแบบเคยคิดจะแบบว่ามีความสัมพันธ์อันอื่นไหมคือเราไม่เคยเลยมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ตามความ You see how they're ก็ like เคยมีแว็บหนึ่ง kind ที่ of แบบ leaning? หรือ They're เราจะลอง closer now ให้ on แบ the บ couch. ให้รู้ไปเลยว่าจริงๆแล้วเราชอบจริงๆไหมหรือว่ามันเป็นแค่คนพูดให้เราจำภาพจำว่าเขาคือแฟนเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูว่าความสัมพันธ์แล้วก็ความรู้สึกของคนสองคนมันจะไปตรงกันตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสไหมก็คงมีแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเอง คือจะบอกอย่างนี้ว่า Charlotte always does this thing where she's like, goes like this, like around her nose when she gets nervous. So 60%. Okay. Them not having like the same life goals. My wife and I don't have the same life goals. I will just like say that. Maybe personally, like she says, how they communicate, all of that. Like we learned how to, because I like to talk things out. Like in the moment, she likes to take some time to think and reflect, and then we come back, and that didn't work out for me. We had to work on that. I'm not a big fan of animals. I like looking at them. I like touching them, like, every once in a while. But I'm not a fan of having, like, hair. I like to be very clean all the time. And I like my things, like, a certain way. And she also likes her things a certain way, but she is a big fan of animals. She actually is going to be a veterinarian soon. That's how much she likes animals. Like, whenever I met her, whenever I moved in, she had 2 dogs and like 5 or 7 cats. I don't even remember. It was like a mess. And I'm allergic to cats. So you see what I mean? Like it was just like a very much a give and take. And I've learned to compromise with a lot of things. She's learned to compromise with a lot of things. We had to communicate and work on ourselves. But whenever you look at us like on the outside on paper, I don't really care for animals. I don't want their slobber and their hair all over me. She really loves animals. Like she's worked since I met her at a shelter or a veterinarian's office or whatever, like since I met her. And I met her like 13 years ago. Like, so you see what I mean? I think that yes, you should make sure you are compatible with certain things. Like for instance, like big picture things, how you're going to raise your children, what religion you guys practice, what religion you guys are going to practice with your own children, are you even religious, like
what time of day you like to eat. Some people like their dinner is at 5 p.m. and some people's dinner is at 9 p.m. You know, like just things like that. It's like a lot of different things that you think, oh, we're not compatible. I like to wear black all the time. My wife likes to wear, I don't know, white all the time. We're never going to look good together. We're going to look like yin and yang. Okay, yin and yang. Maybe you're not going to match 100%, but like, that's your other, you get what I'm saying? Like, you get what I'm saying. There's so many different examples I could give, but I think that what they think is a big deal or like something that they can't see eye to eye in, I think that if they talk about it a little more, they'll find out that they actually do see eye to eye in a lot of things, more things than they realize. ยังไม่ได้มีอะไรแบบว่าเกินเลยกันนะถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โหแบบพูดตรงยังไม่ได้มีเซ็กถึงขั้นนั้นที่เราได้อยู่ด้วยกันแต่จะมีช่วงโมเมนต์ Who asked? To be honest, we haven't had sex. Did you ask her? I didn't ask her. Did they prompt her? Was she trying to clarify? For who? For what? For why? But then look at Charlotte's face. Is it like oh, so you're thinking about that type of face? Or are you lying to these people type of face? Or like, that's funny that you're saying that when it's not true type of face? Like, what? คือจะบอกอย่างนี้ว่ายังไม่ได้มีอะไรแบบว่าเกินเลยกันนะถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โหแบบพูดตรงยังไม่ได้มีเซ็กถึงขั้นนั้นที่เราได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่จะมีช่วงโมเมนต์ที่แบบว่าเหมือนได้ใกล้กันมากๆแล้วก็อาจจะแบบเมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนได้เข้าไปใกล้ we got to be close. Like, okay, she's talking about like we didn't have sex, but we got close. Wait, you got close to having sex, or you just got closer together as far as like your relationship with each other? You just got closer. Because it sounds like, well, we haven't had sex, but we almost did one time, and I was drunk, so I think that was kind of like the factor in all of that. That's what it sounds like. When did this happen? What are your theories? Does it sound like Royette? Does it sound like Chiang Mai? Does it sound like at any other point? What do you guys think? I'm just curious. And also, like, what was she doing with her fingers there? แล้วก็อาจจะแบบเมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนได้เข้าไปใกล้ Charlotte's really looking at her like, you're saying all this? Why? Nah, she said when. She knows when. She's teasing her. เมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนได้เข้าไปใกล้นิดนึง เมื่อไหร่ ได้เข้าไปใกล้นิดนึง To be a little bit more closer to her. So she's telling about this incident that they had where they almost had sex. It seems like to me. I keep saying it. I'm so sorry, YouTube. And she was drunk. Was Charlotte? But she did it to be a little closer to her. And they almost did. What stopped it? I just want to know. Because from what I remember, Engfa says that if Charlotte is drunk, then she is not going to go over to her because things could happen. Remember that? And, but if she is, and then Charlotte wants her over there, then, well, there's nothing that's going to stop her. That sounds kind of like, at that point, was she speaking from experience, or was she knew herself enough to know? ก็เลยจะบอกว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้อิงลอตหรือว่าไม่ได้เป็นอย่างที่น้องบอกอยู่ที่อนาคต All that to say, it's up to the future. Time will tell. ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติถ้าเมื่อไหร่ที่มันคลิกกันมันก็ใช่พี่ว่าแต่ความรู้สึกก็คือจะไม่ลดลงไปกว่า50ละเพราะว่าพี่ฟ้าก็ยังเป็นคนนั้นของหนูเสมอจะไม่มีใครมาแบบอันนี้ได้รู้สึกแบบนี้จะรัก ถ้าเมื่อไหร่ที่มัน You know what's funny is like
they talk about like, oh, we Thai people or whatever make noise to certain things, and she just did it herself. She's the one that like verbally reacted to what Charlotte said. ก็คือจะไม่ลดลงไปกว่า50ละ Really? เพราะว่าพี่ฟ้าก็ยังเป็นคนนั้นของหนูเสมอจะไม่มีใครมาแบบอันนี้ได้รู้สึกแบบนี้จะรักแบบนี้จะเป็นห่วงคอยดูแลอย่างเงี้ยกับแค่คนนี้คนเดียวเท่านั้นจะไม่มีแบบคนอื่นก็แล้วแต่อนาคตมันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยยิ้มหวานกันแล้วเนี่ยชิปเปอร์อะยิ้มหวานแล้วเนี่ย They are so beautiful, like their smiles and everything, like they're so happy here. That's something I still don't understand though, not gonna lie, that how is that the only person that you're gonna do that to, whatever, like do you mean right now, or do you mean like even when you're in a relationship? Like, because remember we were talking about this as like they're kind of saying the same thing as they said it during the March live, that but it was Engfa saying it at that point, if I remember correctly, that this is the only person I feel this with, and this is the only person that I could feel this with, and all that. And I'm just like, what about if you get married in the future? Like, how is your wife, husband, spouse in general gonna feel about that? Like, it's always gonna only be about Charlotte Austin? Like, that's crazy. And now Charlotte is saying the same thing. So if she, like, what? But no, look at their smiles at the end. Just like the way that Charlotte like smiles was, I don't know, it was radiant. ยิ้มหวานกันแล้วเนี่ยชิปเปอร์อะยิ้มหวานแล้วเนี่ย This is cute. And also the tattoos that she has now on her ankle. รายการไปอยากถามว่าต้องแต่งตัวส้มๆมาขนาดนี้เนาะที่คิดว่าคุณพิธาจะมาพูดมาเลยว่าขอพื้นที่หน่อยได้ไหมให้เขาขายของละกันก็เดี๋ยวไปเจอกันบนห้องห้องไหนห้องนอน Where? The bedroom. ก็เดี๋ยวไปเจอกันบนห้องห้องไหนห้องนอนวันนี้ชามาเยือนรายการพี่ฟ้าทั้งทีนะคะก็เลยแวะเอาเคล็ดลับผิวสวยของชามาฝากแฟนๆรายการอิงฟ้ามาหานะเธอซะหน่อย I love you and all that, but I've already made this video way too long, so we got the promotion in the beginning. แถม1ในรา I'm คา so sorry, Wink White. 450 บาทค่ะหรือจะ I let it play in the beginning though. ซื้อ3แถม4ได้7กล่องในราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้นค่ะเจอกันเยอะๆนะแหมขายของเพลินเลยนะจ๊ะขอหน่อยนานๆทีจะได้ออกรายการไม่ว่ากันนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเรารู้สึกยังไงกับการที่วันนี้มาในพาร์ทของการเป็นแบบว่าแขกรับเชิญจริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็ลุ้นทุกคำถามแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นคำถามที่คือไม่เคยมีใครเคยถามมาก่อนแล้วก็ทำให้แบบหลายๆคนได้รู้จักเรามากขึ้นก็เชื่อว่าวันนี้คนน่าจะได้รู้จักชาร์ลอตออสตินจริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็ลุ้นคำถามแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นคำถามที่คือไม่เคยมีใครเคยถามมาก่อนแล้วก็ทำให้แบบหลายๆคนได้รู้จักเรามากขึ้นก็เชื่อว่าวันนี้คนน่าจะได้รู้จักชาร์ลอตออสตินมากขึ้นแหละนิดนึงนะคะก็ขอบคุณมากๆที่เป็นเกียรตินะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะไปลุ้นกันจ้าว่า EP ต่อไปอิงฟ้ามาหานะเธอจะเป็นใครนะจ๊ะ They're flirting. That's it. They're flirting in this episode. Look at them. Okay. Well, I made an almost 20-minute video into an hour. I'm so sorry, but we had a lot to discuss here. Now, I want to make sure that you guys actually discuss with me in the comments. Don't leave me hanging on some of these questions or, whatever that I had. So like, comment, subscribe, and I will definitely see you guys later. As I told you in the beginning, I have a whole list of things I need to react to, so I'm going to be catching up soon. Peace.